Hi, io sono Solenzo. This is Jessica. Welcome back to my channel again. No, scusate, io dovevo vedere il video, io ho detto che ho fatto il video, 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 Quello che ho il website e ho ordinato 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 S-H-E-A-I-M, I believe that's the website. Cũng có nhớ Facebook này chị thổ lỡ mới là chị khinh giờ là khâu chị là do model hay cho khinh giờ là lỡ nà tôi sẽ xong nói rồi chị cụ thể là để ô nếu chưa xong câu cụ thể rồi nè chị thổ tôi sẽ chị họ chỉ muốn là dùng lúc sẽ sáng nè cụ thể thế này cụ họ chỉ xong nhà có không online gì thế à thổ có không online chị có chỉ đâu จะเขาคงนั่นรอตัวกินก็สเตย์ก็เทปเอาให้เดียวโอ้ยเขาคงนั่นนิวพูดจงเลยให้เดียวเขา quality work นะพูดจงแต่จะเขา craftsmanship นั่นนิวชิปชิปสินะเจคนที่เขา recent เขาชิชัวร์อยู่คง online นะอย่าฟังดาวนะเจขึ้นใจอย่าจะอีกใครกูชิชัวร์อยู่เลยนะวิเดียขึ้นใจนะมาแต่รู้แต่เชื่อมาเลยจะใส่เจอหรือไปรู้แต่เชื่อมีการนะกูยังไอ้ตัวนี้กูว่าใส่ชีมันเราเลยอยากจะใส่เป้มันเราใส่ชีสนะเจถ้ากู order size small นะอย่างเจนี่ตัวจ้าเจอยากจะกู order size small เลยเจตัวจ้าเจฮอตชิฮอกูติดจดนี่ฮอไม่ตรงหัวเลยเราอยากจะติดจดถ้าตัวจ้าเจนี่ฮอล่อจ้าเลยอีมันตอนนี้ติดอยาก size small นะเจคนนั้นที่อยากให้กูฮอตชิโชยขึ้นจาก online วิธียูชีต่อปอกี่ไรดันต่อไอยูต่อแล้วต่อขึ้นไอยูสเตย์ยูชีต่อใช้กี่เดียแล้วเสิร์ฟผู้ชมก็แล้วยี่เดียจนต่อในนิวผู้ขอเทตัวนายอดเจ้าหน้าที่ใครกูชีโชยของออนไลน์ I'm very skeptical when it comes to buying anything onlineแต่วิธีกูให้ยังไงนะจีกูเทียจีจีเชียอยู่ตัวเป๊ะยี่ขึ้นอย่างนั้นจีกูตู้จงจงเชียต่อนะต่อจากนู้นชิดเนี่ยโอ้ให้ต่อจงเชียนู้นถึงมาต้องจะสนายังจีต้องจะจีเขาชีจงเทียชิมุลีเขาอยู่สัตว์นะจีกูเทียลองมั่วโอ้ได้วิดีโอหลักเฮโรนี่คนเรามาชี้ให้เดียกูย้อนลองซอสถั่วแล้วลุ่นหล่อเลยให้เดียซับชาร์จแล้วลุ่นหล่อนะที่ชิคนะกูจะเล่าว่า as a learning experience ตัวไปยศตัวอยู่ของออนไลน์นะให้เดี๋ยวนี้อยู่อยู่ของออนไลน์ที่อยู่อยู่จะไล look at the review of the website ใช่ยันนี่อยู่อยู่ขึ้นยันอะไรนะเลยยันโตเลยยันเด็ด the quality of เลยก็product นะผู้ชมนะยังถ้ากูอยู่พอคงนะนะเด็กกูที่ชิใช่เลยจะ review ให้กูจะ order ให้กูจะมาให้กูจะ order ใช่ไหม so กูอยู่ถ้าจะได้ที่ที่กูอยู่นะยังเกี่ยดเตี้ยนนนะนี่ให้ดเตี้ย it's good for like a evening dress นี่นี่เดย์ฮีนะโอเค so นี่ติ้งก็ชอบที่กระเตาะ it's very long and then นี่มัวอีกข้อ split นะฮะ the ข้อ side นะ splits right here on the side เกี่ยแล้วดอกกล้วยนี่มัวอีกข้อ zipper ท่า right here and then แล้วสูแล้วมันเล่นโต๊ะจะลงแล้วมัน split นะโอเค so right here เจนี่ split ได้เตี้ยเจชอนี่เขา top piece นะ so ที่ปอดจะสอนยังหน่อยนะ and then แล้วสุดเตี้ยนะแล้วจอยเขา elastic around แล้วสุดเตี้ยหน่อยถ้าก็นายนี่เท็ดย้อนตีนะก็ว่าให้ก็แล้วสุดเตี้ยนะยังแต่สีได้เตี้ยนะถ้าตัวจังนะเจชิจงลีได้ดูเองย่อโตแล้วเขาเว็บไซต์ Let me show you guys a picture of the actual dress that was put on the web page okay ยังได้นอนอ่ะโอเคจีกันเจอตัว model นะนี่หาตัวได้เตี้ยถั่วตัวชิจงก็นะได้เตี้ยนอนะตอนนี้ตัวจังนะจีลูกสุนเตี้ยเลยสูแล้วจะใช้ค่ะ elastic นะจีนี่ชิคอเลย it's really like นี่ได้ชิมว่าตัวปั๊บเราจะไว้ยังไงก็คนเราลุ้นเทนิยอตัวตัวจังก็นะถ้าก็หาเจออีช่าอยู่เลยอีช่าจีอ่ะ so กูติดต่อหาอะไรเตี้ยนะกูชอบว่า try แค่สินะเจกูต้องบอกให้เตี้ยแต่ดาวน์นะแล้วยังให้เตี้ยคอมเมอร์เชียลนะนอนในชีจงลีได้ด้วยเนาะชีจงลีก็
khỏi nhau hồi đại đó là bây giờ chị cụ tứ hôm mù dự cho lợn á, chị cụ tứ hai cho lợn hai tiền đi đại tiếc là nó á, đi chỉ trong đi đại tiếc ấy đi mất cho đồ hồi nhập vào web page nè, chị cụ chỉ ông xia này chị là hai đồ cô tiền, nhưng cụ chỉ cho xia này chị là mua lì cổ đồ làm đồ cổ chỉ đồ là as a store credit cụ nè, là do hai tiền cụ sa đại tiếc là đã có một đồ lợn á, ấy cụ thể hoa shipping fee nè, ấy là mà sa đồ tốt của cụ chị cụ chưa thấy cả liệu có thể là hai yêu bóng bánh hay gì cả liền à cụ thích tôn hạ đại tiền nào cụ chưa thấu tốt sao cụ chưa mất chi thế nào ok so cụ chưa tôn hạ tự mua sách đầu lên á ấy giờ hai tiền lúc thứ nhì là tiền nào này ấy sai vô nó á nó tôn cả là cụ to á cụ mất bút đôi cụ mất bút đỡ sợ ok cụ chỉ vào những cái tay á chỉ là ok giờ thì cái nhà này cụ bỏ cụ mất post đâu nó đợi cụ đại video ấy có ha sao thì ôi cụ chỉ vô nó á ấy có sẵn hạ nào cụ tôn cả tao cụ chế tao cơ mà ok cụ mất bút đỡ sợ ok and then có thể ở thì lúc chọn nó nè ok cụ đã có xem web page đó thì lúc chọn nó nè thôi cụ bỏ lên hà nè let me show you guys the picture of lúc chọn nhớ đó có web page nè ok so nó như lúc chọn này ạ thì cần chơi lúc chọn tomorrow nên họ nên hà lúc chọn nó mà lúc chọn rồi xong câu nè thôi có sai đại đúa á chị thôi cũng bỏ đại đúa chị cũng sai hết tiệt đại cũng lúc xia nè chị cũng ít sai hết tiệt lúc cho nữ giờ ít xí xí đã chỉ thôi giờ là sơ cho design nó nè cho bạn nó nè nữ giờ ít còn different đâu nè em là mới chuyển đâu cho là sơ nữa nè cứ sai hết tiệt giờ liền đó nói giờ ít khó false advertisement nè giờ chị cũng đi chỉ trong xia chị cũng đi hùng luôn là hết chị là tiệt tiệt là cho một tổ store credit được cổ xã lấy cổ đồ làm một đồ cổ chi đồ làm là sẽ cổ tổ xe xin à như thế cổ chi tổ xe thì cổ xã lúc cho đặt áo một đồ lớn xin à thì nói như lúc cho nó thì ở hai dù ở tổ lò thì dù chỉ bỏ qua dù refund là dù store credit hay dù cái gì mà cơ ôi sẽ cơ lúc cho vì thế cái xã mù lò lúc cho hai cái thành cái tài xã mù xin à chị cái liệu your store credit ha, store credit cho you bù đồ, ít hơn gì nữa là đồ nè, chị cái liệu khoa store credit nên nhớ nên là cho you bù là giờ không giờ shop thì all là theo you thích chi hết return customer đồ là nè, vì thế là cho quality chỉ trong này nhở, chị lưu để tiếp thì bây giờ để nói là ok, thầu cũng bỏ nhớ cho họ Facebook mà, tôi mở rồi nên hãy lại tiếp nó nè, chỉ trong có hẹn ok. Rồng có hết thì mua ít khoa sức lên là nó ha thầu đại tiết là tốt xong này chị cứ như size small giờ đó cứ tức thế này á chị cứ order size small nè chị thầu tốt xong này chị đại tiết là nên chỉ giờ hình này nè nên chỉ giờ hình thế ít khoa cũng chỉ nhận là đại tiết là nè nếu muốn đấy nếu họ chỉ để còn đấy cái tiếng câu hồ có sai cái tờ hay là theo hệ thế thì nếu lú nếu họ chỉ để còn lú cái cho cái này có lú ní cap thế nào nếu nên đấy cho kia là đã có cho caps nè thì ô đó có nhà không giờ cũng chỉ bỏ cái nhà này vì tiền giờ tiền nên nên đấy cho ít đá xứ này thì trong có nhà thì ta ta lỗ nè nếu nếu chỉ trong câu nè thì cú ở hai cú tích tôn hại lại tiếng nó liền à giờ tiền ni nhẹ ni bỏ cái mối post rồi của họ YouTube channel nó ấy ni họ tiền giờ cú ni ni nhẹ ni sai rồi nè ni tôn ca tao cú lo tao ok cú chiều nhẹ liền ok cú mốt bu đầu rồi ni xin ok nói giờ sai small tới chỉ cú tư cái đó ni đẹp giờ sai bé một đồ sai chi này nhỏ ấy đã tới chờ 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 cú nè thì cú sai hết tiền giờ có giờ sai y một đồ sai bé là chị ai tin là tiền nó tới chỗ giờ khẩu con nó ok ấy giờ tới có nhẹ nào có tôn tạo ok so these are the video on chị cú chưa thật sao cú cho bad experience cú cho khi giờ online nhất tôi nó khó website xin nè nó do thế thôi cho cô vô khi giờ trong đặt kho website nó thì cho khi giờ tôi cho một trong những lúc sẽ sẵn á so cô chỉ refund cho khi giờ cô chia vô store credit sẽ cho lý do cô bắt đầu vô khi giờ nó là đồ nè thì this is really about it cô chỉ hay tôi này cô xả lò ở hay thay lại là hay tiền lò thuần là tôi này lúc là lò nè chỉ khi nào cô chưa thấy cho cô khó that experience cô vô kho online sẵn á so I hope you guys don't think anything negative of me with that cool which is like on this island that's so cool so
Well, that's really about it, my video. So thank you guys so much for tuning in, and I'll see you in the next video. Bye.